Bakit? Yes. Ba't ku rugu San Patricio, e? Welcome. Salamat. Sound check. Talakad tamu pu. Alang musik keka kekaralung, ban adwa ing Dios kekeng kalilangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa king beitan, at ding sablang bansa dana kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya, at manalangin para karing anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ning mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Maria, alang tulis, tala ning unat, mepili bayu ing pangalala, magdalang ta kung pelagan ning manuk, ampon pamanatbus ning katawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen mi king yatung tipakan mu. Iyatian mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang tulis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan. Ing Dios sana ikeng pakaluluan, panwalu mu kesa Indu ming malang, saupan mu kami angga man kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen mi king yatung tipakan mu. Iyatian mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang tulis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing damake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, ning isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekang Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasngawan karing masakit ampong maghingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan, pagmatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. Kibit mung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ning alang anggang saup, pinili na kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung panibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan ning pamilya ning katawan. Amen. Kedunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan, kekeng Indu ning alang anggang saup. Ban magsadya kami antimo ika king panyatang nang Kristo. Ban gapnan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamut kami mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdalapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi antimong santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan neng atin namang mapaperwisyung aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atutuklas dasat a papalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makipaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita, mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulang kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Itamu ngan pu. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngening mengapnu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu. Ban kanita maging tapat mu kaming anak, ipanyawad mu kaming tune kapinisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pengakung gewa mi, inyang mengabinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mabibie kami, e para king sarili mi, nune para king Kristong Anak mu. At ban akit mi at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka king bie at kamatayan, Akayabe mi ya ing Dibinung Anak mu, mangga man kapilan. Amen. Talakad tamu pu. Dios, Indu ning Dios, nanu ing aduan ku? Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imut ku. Ing anak mu ngan a keka kakaulan, i Jesus sabang nimu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ari mung imalat, ipakit me ing anak mu, a lulub kung misadsad. O Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad me pakit kaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Atyu tana pu king kasiam a aldo ning kekatamung pamagsadya at nobenang parangal king Immaculada Concepcion. Kambe na pu ding kekatamu pung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman ding makatuking intentions. Kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Angelita Caparas, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan king aldo nang kebaitan Remigio Galang. Special intention, Ditz and Lita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan at Rita Estoya. Para king malalagwang kapaldanan da ri Angel Fajardo, Felicitas Nucup, Angelina Lising, Remigy Mateo, Bianca Santiago, at Jose L.B. Cunanan. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Leopoldo, Juana, Rosalina, Enrique, Expediona, Angelina, Inocencia, Gonzalo, Reynaldo, Medi, at ding baldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ing dalan ning Ginu, ding bunduk ipatag na la. Daratang ya ing Talapagligtas, king tau king sala mibaba. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka. Mayap a abak kekayu ngan pu. At ing tauling aldo, bayu datang ing piyesta ning Immaculada Concepcion. Nya pa tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at anya ring lulus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Mimina kami at papagal, uling kulang ke kapanaligan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. E mi atutuklasan ing kapaynawan, uling kulang ke pamag-aral keka, at e bisang mamusan king paud mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Dimut ke pamamuri king lagyu mung banal, uling kakalingwan mi ing kekang kalam. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, panayan ming ing makakayap nang upayang Kristong Anak mu. E ke sana masisira lub, pauli ning kekaming kainan, kabang magsadya kami para king kayang panyatang. Papanatilian mu ke sanang matatag king lugud mu. Iti adwan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propetang Isaias. Kaninu ya malyaring apakilimpi ing Dios a banal? Atin pa waring aliwang anti ya? Talanga kayu banua, ninu ing linalang kareng ayakit yung batuin? Ya itang karelang tatay dulwal anting kawal. Balu na nonola anti karakal, at ausan ne ing balang metung king keyang lagyu. Uli ning degulan na ning keyang upaya, kapilan man karela alang mawala metung man. Israel, bakit ngeni tututul ka king ing Ginu e na la balu ring problema mu? O ala yang masabal king hustisyang mangientulid keka? E mu wari balu, e mu pa wari dimdam? Ing Ginu ya ing Dios a alang kawakasan. Ya ing linalang king metung sikluban. E ya mapapagal, ni e ya matitikal man. Alang metung man malyaring makatalastas king keyang isipan. Pasiknangan na la ring mainalub, at didinan kapasnawan deng mapagal. Agyang deng kayanakan mimina la, at ding kayanakan mangabawal la king pagal. Dapot detang manalig king Ginu, Ban pasaup, manakit lang bayung sikanan. Sulapo la lang makipakpak anti ring agila. Mula ila, dapot e la magal. Umakad la, dapot e la mina. Ing amanu ning Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me ing lagyu nang banal, o kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang e mu sa kakalingwan. Ing sabla kung kasalanan keyang petawaran, at king sabla kung sakit pekayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua, at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tang kasalanan, ni ablasan man agpang kareng kekatang dewakan at kamalian. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Lawen yu, ing kekatang Ginu, datang yang mitmung upaya, pasalan no reng mata ra deng kayang talasuyu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, lumapit ko kanaku, ikong sablang mapagal na, at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan. Pusanan ye ing paut ku at mangaral ko kanaku, pablasang mamu ku at mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan. Maying idala ing paut ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Isa po sa mga paborito kong pinapanood ay yung mga Chinese film na kung fu. Kasi gusto ko yung na ako'y na-amaze na sa mga bilis ng mga kamay. Pero ang napapansin ko lang po sa mga ganong pelikula, sa mga Chinese, normally maraming mga schools of kung fu. No? At lagi yung nananaig dyan sa mga schools of kung fu ay yung may magandang pananaw. No? Yung master ay hindi lang tinuturo ng kung fu, kung paano atakihin ang kalaban, no? Kung paano sisipa, susuntok. Kundi ang tinuturo ng master ay yung attitude, yung ugali. At normally, sa mga Chinese film, kaya gusto ko rin sila, yung kanilang philosophy, eh, nananaig pa rin yung kabutihan. Kabutihan pa rin na ang nangingibabaw, no? Kaya yung mga ganong martial artists or kung fu artists na mga masters, eh, parang napakapayapa ng buhay, no? Napakakalmado ng kanilang pag-uugali, ang ganun. No? Kaya yun din ang kanilang isinasalin at tinuturo sa mga kanilang mga disipulo, yung paging kalma lang, peace, inner peace. Yan. Yan. At yun naman ang mahalaga, no? At alam nyo, tinitignan ko yung buhay ng Panginoon. Pinili niya maging isang guro din. No, sa daming pwedeng pagpilian niya ng profession kaya or career kaya, pero nung panahon niya, pero nasentro ang kanyang, na-focus ang kanyang ginagawa sa pagtuturo, sa pangangaral. No? Siguro ganun kahalaga para sa kanya itong bagay na ito, no? Ang turuan ng tao, ang gabayan ng tao, ang pangaralan ng tao. No? At dito nga po sa ating ebanghelyo, ito yung isang gusto kong pag-imbita ng Panginoon sa mga tinuturuan niya. Yung hindi lang yung lumapit kayo sa akin, kayong mga napapagod, nabibigatan, kundi yung mag-aral kayo sa akin. Na, sa akin kayo mag-aral. Sa akin kayo magpaturo. Sa akin kayo magpahubog. Yan. At magaan, no? Magaan. Kayang-kaya nyo ang mga homework na ibibigay ko sa inyo. Parang ganyan po itong ano niya. Yung mga exam, kayang-kaya nyo. Tuturuan ko kayo. Ganyan. No? At siyempre po, ang Panginoon, ang kanyang tinuturo is all about life. No? Kung paano mabuhay. No? Kung paano maging panatag, no, sa kabila ng anumang mga nangyayari sa kapaligiran. Kahit anumang mga ating dinadanas sa buhay, o kahit man anumang pinagdadaanan natin, no, ito ang Panginoon na tuturuan tayo sa gawin niya. No? He will be teaching us to become Christ-like. No? Yung bang sa kabila ng mga paninira, sa kabila ng pananakit, sa kabila ng mga masasakit na kanyang pinagdadaanan, eh, makuha pa niyang makatulog, o kaya magpatawad, o kaya lumabas pa rin para mangaral. So, sa atin po mga Kristiyano, huwag nating kalilimutan, we have one great teacher. No? And he wants to teach us how to live. Kaya nga po, ang isang buhay Kristiyano ay hindi lang sets of doctrines o sets of dogmas. It is a way of life. No? At ang nagtuturo sa atin yan ay ang Panginoon mismo. Let us learn from Him at let us allow Him to form our life. No? Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painting mga kahilingan, tayong lahat na pinili ng Panginoon na tayo'y isama at ibilang sa kanyang mga disipulo, sa kanyang mga hinuhubog at tinuturuan. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan." Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing maglakbe libutad da ding kigutgutan ning yatu, para king Papa, ding kekatang obispo, pari, madre, at sablang magobra para king panyatang ning kayarian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing sablang bansa, matipun la sana king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king kasnawan ding kalulu, ikatula ra anting kapanamdaman at ikaligtas ding malulupig, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para kekatamu, libutad ning tula at lungkut ning bie, parati ta sanang pag-imbutan ing panyatang nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, a mikabus kekami ibat karing tanikala ning pamikasala, mitmung tula ke sanang manaya king panyatang na king ligaya ning kekaming Talapangabus. Potang ibulalag na na king yatu ing upaya mu at lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itututu ing dalan na, datang ya ing kekatamu Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag wa manakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teteraki na la. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug ning Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu sanang ing ain a yampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang manatiling sakripisyu king kekang kapurian, at maging tune mi yang kapasalamatan at kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu manggarin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, Banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang ya pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maneneng subling mie, lalu-lalu na i Domingo Senior. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Mapamintu king Ama ning Ginu at miyubug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ding mikakapatad, mipupugayan tamu pu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot sakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, bakit lesak ming bakud na ning gabun, pitam na nanubas? Balang daralan na nande, bunga mabing ikut luluban de at pandamusakan. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, idala na sana kekami niting Eukaristia ing dibinu mung saup. Ikabus na kami karing kekeng kasalanan, at sadya na kami para king aldo nang kebaitan ning kekaming Talapangabus. Iti ngan adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At ing Ginu mantabe kekayu. Keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Aldo-aldo kang Maria, kakale ken malsinta, uling ya i kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reyna matas dili. Ausan mi ya Birhen Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reyna matas dili. Ausan mi ya Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to